Seng ada. Selesai. Ambulans. Bilang sama pancuri. Lari jua. Sama lagi. Seng ada. Maju. Sudah, mari, Om Begi. Mari, Om Begi. Wasit, cek. Iya. Suka minum kopi nih. Biar saja bisa begitu. Weh. Kamu lagi ngomong, Cok. Free, free. Ya. Woi! Sadiki tinggi, sadiki tinggi. Hei. Sadiki tinggi dapa lampu di atas. Salah. Pemain lompat karet satu. Ah, itu siapa itu? Saya masuk itu. Iya. Iya. Ya. Sama ukuran tuh. Mantap, mantap, mantap. Barsi. Baju gerak baju teh, presentasi. Gol. Gol. Udah tahu ini. Ajar. Bukan nih. Beta tahan dua-dua. Dua-dua kasar mo. Sabar e. Ayo, semangat, dua-dua semangat. Ayo, dua-dua. Goyang dia. Astaga e. Jari tiga, jari kelingking kalo sini. Ah, saya punya tuh. Kasih habis dia. Gue sing cari ini. Lompat sonto sa. Lompat sonto sa. Main belakang, main belakang, saya maksudnya main belakang. Dia mangkali dia, panitia mangkali sini. Ini semua loka. Iya. Yang masih dalam. Nomor 2 kasar. Ayo semangat. Harus semangat. Ayo dua-dua, hantam dia. Betul, betul, betul. Betul. Bola, bola, bola. Bola, bola. Dia berarti. Beta, beta, beta. Malah masuk. Kapten, beta, beta, beta. Ayo, 22, semangat. Ya, siap, siap. Selesai. Pegang tangan yang wasit dulu. Langsung dari muka skali. Jalan, jalan, jalan. Ayo, coba. Kasih. Ya. Aduh. Langsung satu, satu-satu. Di bawah, baru buka. Ya, angkat, angkat. Ini, satu belakang nih. Bale. Bale. Bale, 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 jangan bale, bale. Lurus sana, ini sana, sana. Ada, ada, ada. Pas tengah. Orang, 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 turun. Tenang, sa, tenang. Lurus, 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 lurus. Ada tiga, dua. Masuk. Masuk ke ruangan 13. Udah siap. Edo di muka, Edo, Edo di muka. Mario di muka. Ayo, Ris. Kasih sana, Ris. Jang, dekat, jang, jang, jang. Kasih, Yoris, kasih sa. Balik, balik. Sakali. Masuk. Jaga Bantang Manda tenang kecil, nomor 2, nomor punggung 3, masuk ke nomor punggung 3. Masuk. Masuk pun sudah melakukan 98. Kurang berapa? Apa tuh? Bola bergengsi ya. Gol bergengsi. Gol berkelas. Jangan terlalu banyak posisi. Demikian acara pertandingan pada malam hari ini antara tim Sumber Kasih FC dengan skor akhir 1-0 untuk kemenangan Sumber Kasih FC. Dengan hasil ini, tim